Ke muk adun Mamer Ayac keek, kën akutde. Ku kɔc ke bɔ̈ bäny yic man köölë, ke ŋɛ̈r Ruth, Ruth Aɣɔ̈u Muka, yen ë köölë. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt ë lon en cï kɔc ke election cï ke looi, kɔc ke Solomon Mar, Mar Makuei. Acie kënë acï ŋiɛc looi arëët. Acak aman cïn wo gɔ̈ɔ̈u, wo cï ɣet wɛ̈ɛ̈r ciɛlic, ke kënë athöŋ kë gääu cï wo gääu. Yïn Aɣɔ̈u ku bä lɔ tueŋ, wën bɛ̈n nhial tɛ̈n, diɛɛr piɛmdun acï maŋ dany ëtɛ̈n. Adïn wën ye kiit ëtɛ̈n, ɣɛn cï mäth wedhie Aɣɔ̈u, adïn raan cɔl Akɔc Tiɛm Raan, Akɔc Mayɔm. Ku Akɔc Mayɔm, ë wën wac, man kë wä, ë ŋɛk nyan kënë, man ë kaai de kɔ̈k. Awek, wek cak leec we diäär ke kööl nyin wën cï dïn cï cak kiit ëtɛ̈n. Yen mäth aka kënë në yïn. Yen mäth aka kënë në yïn, yïn Aɣɔ̈u. Akɔc acï guöp piɔl ë dï cï bɛ̈n, bï kënë bï bɛ̈n kiit në yen, ke can we leec. Këde rou, wën bɛ̈n nhial tënë, ë yan de wundun, ë yan de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë yen bɛ̈n tënë. Diɛt wën cï ke kiit ëtɛ̈n, adiɛt thiek yic arëët. Lɔ car ke yic yï piɔ̈u, lanu akek ka bï wok yï wɛɛi. Yïn cï wɛɛi diɛtkun wäär aköl looi yïn ke campaign, yïn cï wɛɛi diɛt juëc kɔ̈k, ku yïn, yïn cuk wɛɛi në dhuëëŋ de paandun. Acï kɔc juëc acï ke lueel arëët, thööc aye tök, thöny yen ë tëërë. Ku wään yen tëër wek thöny aŋiɛckë abï raan tök abï dhil nyaai alä, ku kɔc kɔ̈k acïn kë bïk yök. Ku ŋoot paan ë Tuic, ŋoot ke lɔ tueŋ, ke Duŋɔ̈ɔ̈r yen ë kɔɔr. Ku mɛn yen Duŋɔ̈ɔ̈r kɔɔr, acie ya yen ë tök, ba ye ŋoot kë cieŋ aya në kɔc kedhie. Wään an cï daai në result ke election dun, kë ca tïŋ thïn, yïn cï tiam. Ku Aluel Garaŋ, ku jɔ Alɛk Ma, yïn ka wën, yïn nɔŋ kɔc yï cɔl Aɣɔ̈u Ma, Alɛk wën Alɛk Ma, Ma ye cɔl Alɛk. Keek aake cïk tiam aba can nɔŋ kɔcken, kɔcken cï ke cuɛt. Ku cinden acï koor. Na lɔ ku lɔ nyuc ë bäny yic, ku bï ya këde kɔc wään ke cï cuɛt yen bä ya piŋ, ku cie wɛ̈t ë kɔc wään kën yïn cuɛt cie piŋ, ke baai cie yic tek. We ca leec we kɔc wën cie lueel, ye matic ëbën. Ku ɛn, an ca luɛɛl ku Alɛk aca leec, bɛ̈n cï kek bɛ̈n ëtɛ̈n, ku ka cï thɔn bäny. Ruɔ̈në, yïn Deŋ Junior, ku yïn Aɣɔ̈u, wek we nɔŋ challenge dït arëët. Yen kan wään tër bäny tëë, go dhiɔp go ya diäk, ku jɔ kɔc kɔ̈k bɛ lɔ ke cök. Awään tër bäny nyïïr, go Kɔŋɔ̈ɔ̈r go ya diäk. Ëna cak aye ku nɛn kërë cï raan nhiaar, ku cï raan tök cï tiam, ku be a yïn, yïn nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r wään, wala yïn mɛnh Adhiɔu wään, kën thöc yök, yïn be kɔc bä la rëër, kënë ayïn wut ayïn wɛ̈ɛ̈r. Fa wek we nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, a wek ke kääc wa diäk, ku a wek acie tuny dïït, a wek acie tɛk në wek kɔ̈ɔ̈th. Kë wën yen cï Aluɛɛl looi tënë, ka Aɣɔ̈u, ku jɛ Alɛt, yen jakï lɛɛr baai yic. Lɔ lɛ̈k kɔc cï döŋ, ye bɛ̈ny Aɣɔ̈u. Ku ka cï Aluɛɛl ka lɛ̈k, acïk lueel bɛ̈ny Aɣɔ̈u, ye ŋa däŋ be ba nɛŋ kë be lueel? Acï thök. Ku ke yen kë wään wään yen cï wɛ̈t ka dhiɔp cïk looi. Acï bɛ̈n dhuk piɔmden ku të kɔc de yï Deŋ Junior, ke ril yic arëët. Ril yic arëët min looi primaries cï piɔth. Lakin awään le thök ke lueel tunyde apiɔ̈n liirde. Lueel bɛ̈nyda kï kä. Akënë wään wään yen la America, ku tiɛŋ kë teer dït nyin arëët. Aca bɛ lueel, wo liääp ke këdun, we wun America, wo bï daai week. Ku bäny ee kë cï tui acï alöm ke piɔlic, ayen piɔ̈u kuɔɔr piny, ye bï pande cieŋ. Aye looi ke bïn käŋ looi. Lanu acïn kɔc luui ke cïn structure. Ku ka cie nɛŋ raan töŋ cï jal lueel ke yen bɛ̈ny ka wɛ̈ɛ̈r kɔc. Kënë kë lɔn cï kɔc ke America cï ke bɛ̈n piŋ. America man apiɛth cï la lou. Ba yïn nyan cït Arial Bek, yïn cuk jal leec, yïn cuk leec në ye köölë. Raan dhie dït jam lueel, ye lueel nyan käi ku ma käi. Dinden, tuya nhiar, aŋär ba ë cieŋic. Fa yïn ma käi, man Arial Bek, ku yïn nyan cït Arial Bek, ee mabruk dït arëët kë cak looi. Acïn këdan cï ba döŋ Juba tɛ̈n, abï ja kɔc ë tek Arial kööl kuc. Ku ja intikhabat de Junub Rial, kööl kuc, akucku. Araka ŋuɛ̈n intikhabat de tek atak deŋ yen bï rɔ guɔ ŋɔɔk. Ku intikhabat de Junub tui Rial, le bɛ̈n kööl tui Rial. Ke ka luɔi kek, abï wek ke kɔc kɔɔr thöi. Wo wɛ̈t wën tɔ̈ siasa yic, abï wek ke wok a nyuɔ̈th nyïn. Wɛ̈t kä ma be looi amääth. Wek cï wo kueth lan wën luɛl ke bï bäny be a looi kɔc cï ke piɔ̈th tääu piny. Bäk we piɔ̈th tääu piny aya. Kën ku këril yöm ɛn. Nɛŋ bäny bï ba ya lueel ke raan la piɔ̈u kac. Ke yïn wëi wɛ̈r wäär aköl ca lueel. Yïn kɔ̈th në wɛ̈r wäär aköl ca lueel. Akënë ee kërilic kë cak looi tɛ̈n. Raan wën ye lueel, Akeny Marial en ye lueel wën lueel ëtɛ̈n. Na lɔ kɔc kɔ̈ɔ̈c ë kööl däŋ, ke käk paan tui, acie ka kɔɔr civic education. Civic education acï thök kalas. Siasa da cï ba kor civic education, ye ŋa kuc rights ke. Ake yen ja tɔ̈ thïn, aca thiëëc wun yï Deŋ Junior wään, anyïr ake ka, kën ɛn ke kɔn nɛŋ abärɔu ke. Aca lueel, man cïn intikhabat cïn riɛl lë. Kɔc aa ruu cath kë thiin të cɔl ɛn bï ya bɛ̈ny tëë, ku wëu, ku kalam ketir, na lɔ intikhabat dït tuil ë bɛ̈n rial ke bï yen dï. Ë kɔc ka bï kɔc cam, acï bɛ̈ny la cök, acï bɛ̈ny la cök bï kuany. Abï kor bɛ̈ny bï kɔc aa miɔɔc wëu wakɔ̈u. Ee kënë ee yen kë thiin tɔ̈ ku acïn të liu en thïn, tɔ̈ Nigeria, tɔ̈ Kenya, tɔ̈ Uganda. Akek tɔ̈ ye America en ka yen ye looi amääth, an löŋ ake tääu. Kɛn tïŋ, bï kɔc diëë ɣɔɔc acie ba diëë gam ë piny lɔŋ tui. Acïn democracy den acï lɔ tueŋ. Fa we wunda, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku yïn Adhiɔ̈ɔ̈k, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we lɛc kek arëët. Because wuɔ̈rkë abï bäny ba tɛ̈ɛ̈r ëkööldä. Ana be kë bäny tɛ̈ɛ̈r ëkööl däŋ, bï nɛŋ kɔc kɔ̈k be bäny, raan däŋ tëër bäny ke wën wun, wala nyan däŋ tëër bäny ke nyan wun, ku ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th miɛn, abï kɔc piɔ̈ɔ̈th akac. Ke ka bä ke ya lueel, cä kë thiin wäär ëkööl. Kë thiin wäär ëkööl cuk piac thöl tɛ̈n, ku dhukku aduɔ̈n nɔm. Ee kënë ee kë piɛth arëët. Acan we leec. Kë bï ja gɔl ë luɔi. Ku luɔi ëmën adït nyin. Adït nyin yïn Aɣɔ̈u, ku adït nyin yïn Deŋ Junior. Lanu ka kɔɔr raan piɔl cök atɔ̈ në wecin. Ku ka liääp ka riääk ë nïnkä, aa kakun ke we shabab. Kënë akɔɔr luɔi dït arëët. Ku ka cïn ë wëlkë acï ke bï a waan. Ba ye la jiëth jiëth ë nïnkä, ba ye kääc nhial. Pan en bï wo thïn cɔl Jonglei tui. Ku jɔ ya Bor Town yen capital de Jonglei. Akääc nhial. Yöŋ cɔl kääc nhial. Aka ye shabab ke looi, ku aka ye shabab ke tak. Aka, lakë luɔi yic. Lakë luɔi yic. Yïn Aɣɔ̈u ku yïn Deŋ Junior. Ku na ye kë ye shabab tak, kë ye kë cïn kë bï kuɔny kɔc. Jɔkë käk kuru tɛ̈n. Leer kɔ̈k cï lui, aka ka jänykë. Aka ka jänykë. Gël de baai atɔ̈. Ku ka nɛŋ rin kɛn ke röt cɔl ke jur wään baai gël. Na lɔ Duk, ke cɔl Duk ke. Aba Bor County, ke cɔl gël baai. Akölɔn cï ba bɛ̈n a yiëk rin kɔ̈k tɛ̈n, kölɔn cïn piɔ̈ɔ̈th riääk arëët, käk Junub cïn kɔc röt maan, go ya lueel be moor bɛ̈n. Kë la ye cï athoŋ Jiëëŋ tɔ̈. Alɔ wun ya jäŋ thuc tëtui, ka nɛŋ rinken ke ke röt cɔɔl. Abɔ̈k yïn ya. Riny baai gël, kënë aye cäk zatu miöör cïn ke teem. Alɔ pan Awulian ke nɛŋ yï Makɔl. Alɔ të nou ke yïn yök yï Marɔl yï ŋö. Arin yen ke ric teem, ku loi ric loi kakë. Rin cï rɔt baai ayiëk, cï rɔt baai cäk thoŋ Liŋlith. Ee yen kɔc la yen jam kan kënë. Lanu rinyda wään, acï cäk thoŋ Liŋlith, wo cie cɔl SPLA cie yen. Thoŋ Liŋlith. Ku yïn riny ɣɔn, Anyanya, ke ye cɔl Anyanya, ku anɔŋ miöörken kɔ̈k thoŋ Liŋlith. Fa ë kënë, jäämkë mïth. Ku duɔ̈kkë lueel luɛlkë, ka cie këdun, raan acï dit kiit wään ëtɛ̈ɛ̈n, ku lueel, tɔŋ kän, abï ŋoot ëbɛ̈n ëbɛ̈n cïn tëde. Aywa. Fa kënë acï lëu bï tïŋ kë lueel ke kërë Bor County. Alëu bï jäl, lëu bï bɛ̈n tui, të kuc ye looi. Alëu bï jäl, alëu bï la duk. Ku ŋoot wook ëbɛ̈n ëbɛ̈n, lueel raan jam. Ë kän, ee yen kë thɔ̈n wek, wek shabab. Jamkë mïth ëtɛ̈ɛ̈n. Këdɛn ke lɔ gël nɔm, atɔ̈, agut kööl ben akuma bï rɔt cɔk piny kööldä, bï bolis bï rëër Pawɛl, bï bolis bï rëër Baidït, bï bolis bï rëër Anyidi. Ku ye kɔc tiit kööl agut ben bɛ̈n. Acïn raan thiëëc yïn yen, yen kë loi rot ë ruɔ̈nkë. Lakin kërdië lɔ të peeyë, akɔɔr ben nyin tiit, ku bï gël. Raan wei ke baai, ke kɔc cï pɔ̈k ë pɔ̈k, kënë arɛ̈ɛ̈r Shirkat, kënë arɛ̈ɛ̈r Mangala, kënë arɛ̈ɛ̈r Guɔl Yaar, aril cä määth kënë. Kë ciëën, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke tɔ̈ ke bï bɛ̈n në ye lɔ̈ɔ̈r Aɣɔ̈u yic. Kɔc kɔ̈k cieŋ ajuëc, ku ka cï dhuruf ken acï ke gël bïk cie bɔ̈. Ɣɛn ë raan tök, ee yen ka ba ɛn apology de yen ka ba lueel. Bɛ̈nyadun Kiir Mayardit, ee bɛ̈nyde acak ba ya meth nɔŋ ɛn wëlën, ke rinken ke bäny aluel ke cï tëde. Na cuk lɔ baai tëtui ke acɔl nyandiɛ̈. Acï jam wään kënë piɔ̈u bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Bï kënë ke loi rot ëköölë, bï bɛ̈n attended. Acak a yen ben bɛ rëër në dakika 10, dakika 20, ka cï lueel an bï rɔt dhiɛl. Kë ka nɔŋ këdït de ril yic arëët, cï jɔt cök. Kë tueŋ ë we muɔ̈ɔ̈th, ku ke yɔ̈ɔ̈k mabruk, yïn Aɣɔ̈u. Këde rou, kë thiinden contribution bï yïn maktamdu ba jɔɔk cök, acï dït arëët, ku ka cï koor, anɔŋ kë bï kony. Aca luɛth. Yen kï kän. Yen kï luɛɛl ye dï, yïn kɔc jam. Päl ba cie lueel, alɔ thɔ̈ɔ̈ŋ cï kë ye Junub ëbën yen jɛ kuɛɛr, ba bɛ̈n yek ɣöö. Lakin kë yen kë tɔ̈ në kë thiinden cï bɛ̈i. Fa yen ka ku ke we yɔ̈ɔ̈k lueel week, we ca muɔ̈ɔ̈th. Në lɔŋdiɛ̈, we paandiɛ̈, ku man yai, yïn buk yiëk $2000. Abï ruɔ̈ndït tui kan abï juaar. Yɔŋ Aluɛt kën wär riëëckë, ku mïthëkɔckuɔn ke Bor County cï bɛ̈n, we ca leec arëët. Support cak gam ëtɛ̈ɛ̈n, adït ë dhuruf ke yiic. Të cï wek dït riöök thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Acan ba ke kë cït kë wënë, $10,000. Ba ke lëu fi dhuruf da, Ee kë ril yic arëët. Ee diɛɛr ɣɔn de kë tɔ̈i kë cak yup kɔ̈u kënë, diɛɛr ɣɔn de miir. Ku alɛc wo wek në yen. Yïn Aɣɔ̈u käŋ aril yic. Yïn cï bɛ̈n zaman rɛɛc käk Junub, kuɔɔr yï piɔ̈u piny. Ku projects ba keek looi, cɔk ke projects wën modest. Projects nɛn kë bï ke kony, bï ke nɛn quick impact, bï nɛn kë bï ke waar. Ku agut të bɛ̈n ka dïr kɔ̈k, akënë ke looi ka bï nyan däŋ cït arial bek bï ba lɔ kuany yï cök, bï bɛ̈n kööl piɛth käŋ, bï nɔm gut, ke ba ye booming, lueel raan ye cɔl Ezekiel Lol. Raan bï ba lɔk bɛ̈n kööl yen käk Junub ke booming mia, abï käkä abï ke ba lɔk looi. Lakin kë yen këdï le yï man thiɔ̈k, du tui cɔ nin piny. Cɔ tui cɔ lɔ tueŋ ëmääth. Agut të bɛ̈n ë runkun ke bï ke thok karɛɛu. Kuada, wek ca leec. Ku yïn mɛth tui tɔ̈ kuruic, ku yïn tɔ̈ në ŋuic. Ka kuɔn ya ke looi shirkat ëtɛ̈në. Yen kan, message ka ke wën. Päl, kɔc aa pɛ̈r röt piny. Lanu ka cï wo nuan ajuëc arëët. Piny acïn baai, pïu yiic, ke gɛɛk ëbën. Kënë yen message. Ku kënë we shabab we tɛ̈, yen message yen lɛɛr ke biic. Na cuk lueel tënë ka cïn të be wo ba dɔc lueel, ku akucku yöŋ bï rɔt looi miäk ku miäk ku miäk. Wël ke wëi acie gɔ̈ɔ̈u, aye dɔc lueel bïk dɔc lɔ biic. Ke yen guɔ̈r ɛn wël ke kakënë. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku an cï Nhialic ca leec në thök cïn intikhabat kän cïn thök. Ku ka ya tak käkkuɔ abï ya cal aya, agut cï kööl ciëën. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke we kääc, ke we cï bï bɛ nyuc. Aya kɔɔr ba lueel, nyan thiin cɔl Aɣɔ̈u, wën bï yen a cath ke walɛ̈nke, ku ka këcku ke recognize, ku ka nɛŋ ŋic mony dït ë bɔ̈ Nimule. Uncle David Magai, abɔ̈ Nimule, ku ke kënë yen ka bï yen. Wɔ nɛŋ uncle Atem Agut Maluany. Atɔ̈ wɔ tɛ̈n wën aya. Acï tɔ̈ wɔ rɛ̈t bï kë dhaman de. Wek kɔc dït wek cuk kek leec. Man Aɣɔ̈u, atɔ̈ wën tɛ̈n aya. Tiŋ dït kuny yen, cɔl Biar Awuɔl, aca tïŋ wën tënë. Ë luɔi piɛth. So wek cuk kek leec. Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Abun Isaiah Malek, yïn cuk leec raan dït. Ca rëër. Wën Abun Elijah Ajaŋ, yïn DJ yïn diɛɛr abäk ja tääu, ku lɔ̈ŋ ŋac ë thiɔ̈k wën, Nhialic kenë week bäk cath piɛth.